Hi ma'am ngasi lafu ironge lafu se fiber gi saru yam yawe hai bako aduna lafu jab se sada yam kanai hai maramak da lafu iron jab su kanai ko me ado ai se khar so ga makari bis lo thokre ko aduga mu shoire iro ma thani ngai gi saroi leire aduga hinda kangari ga khar leire ko aise ising thangkale ising thangkalaga morok se hana thadare aduga ising saklakpa sida mangal ga alu ga se hapsale bako aduga lafu je mathang mathang hapsale aduga sumaina khara saugulakpa sida ngari na chelam kha hapiba sisina koi gi horen pakhalakpado pakhalaga ngari nga mating ko ta ising changjanbado adu changdabane ba aduga aise ngari ka hapchalle adu astaw khara haise sisina koi iron bakanda glass da kon da napsalaga ngari lebudo adu napsandana bane ahumla kaung tungda hangtoye bako adu yengo meyam ngari ga hinda ka do ke storomdre dai je mehi je phajana hana sithoire do aise morok sana loi khangatle bako morok se hana khangalaga ngatang inghalaga koi kero je lafu je hana loina khandoye bako mangan ga lafu ga iron na base yam nungai te aduna mangan je hana phajana loina takai bire aduga lafu je ko mayam mi gi apamba haibdune ko ai gi dismaina mai sumdok tabida oina ayam chaye da phajana nekhai birani do namgai birani ko aduga alu jung hapchalle bako alu se yamalena ijum khai ne phajana nekhai bire matungda ngari ga morok ga se sijung nekhai doine sisina ai ichana pai khaidok pirine ko madi morok chawa ngamdabagi mai khara khaidok pirine adu magi ngari na chelama khaidok pire adu sumaina ngasi de ai khara thure bako meya adu ai ngasi sumaina oina punna ko kai masi sida kompa masi sida oina thum morok se ne khai bako nei hapchalle phajana nei khaire haidi nei khai base koi thumdo tumdribo phajana nei khai bi dune ba kaino je morok ki maku je khara sumaina khandok pire khara thure ngasi de duna phajana lokhotdo lokhatre bako adu phajana nei khai birani adu loye mayam maroi mapang loina thakchalle ai gol hoba tunikho tilo mana adagi phakpai loi sure aduga sina amuk chana kanghong ngoge tawbane aise tilo chanam loina thadar matung khara munjalakpa jira je sumaina masi inda thadaraga ngore bako aduga aina samjaba machal thadare phajana okhai matungda tilo mana je khara hapchalaga phajana okhai bire aduga khara munjalakpa je chana sumai thadare bako chana ngoba sisu makhal leina tra adu ai ngasi sumai noina ngore mehi je khara hapchalaga alu sisu namgai bire ko khara mafol oira chawa ja hawidana aduga nga sogalakpasida thoma hapchanbire thoma hapchalaga mathang machu hapchalle moro hapchalle aduga phajana okhai bire aduga ising hapchalle sing hapchanbiraga phajana okhai birani ko phajana okhai biraga brong chorokpasida khoi aina hapchalije beson athikpane bako ising asabda tingpota kitang beson thitlaga hapchanbane bako aduma sumaina piru sogalakpaje
ꯀꯥꯁꯟꯗꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯡꯍꯧꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯏꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯧꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯆꯥꯏꯁꯜꯂꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯏꯁꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯅꯥ ꯉꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯪꯒꯜ ꯑꯇꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠꯀ ꯁꯣꯏꯔ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯆꯦꯠꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯅꯥ ꯉꯧꯕ ꯂꯐꯨ ꯏꯔꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯖꯔꯒ ꯊꯕꯤꯒ ꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ